yang akan mengerjakan umrah ingin mendapat pencerahan mengenai salat fardu semasa dalam penerbangan. Ini walaupun soalan biasa, tapi untuk memantapkan bagus juga. Soalan yang pertama, bolehkah kita melakukan salat fardu dalam kapal terbang serta membuat jamak dan qasar? Okey, Ustaz jawab dulu. Dalam perjalanan kapal terbang, boleh tak buat salat jamak dan qasar? Zuhur dan asar. Buat jamak takdim, umpamanya zuhur 2, asar 2. Kemudian masuk waktu maghrib, buat maghrib 3, kemudian isyak 2. Kalau itu jamak takdim. Jawabnya, bukan masalah boleh. Itulah yang paling afdal. Sebab kebolehan untuk jamak antara lain safar. Dan kita memang dalam perjalanan kalau dalam kapal terbang. Kalau buat qasar, memang ada ayat Quran yang menyuruh agar kita memendekkan salat 4 rakaat menjadi 2. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga bersabda tentang kebolehan ini. Walaupun qasar itu disebut dalam Al-Quranul Karim, tidak berdosa kamu memendekkan salatmu dalam perjalanan sekiranya kamu takut diganggu oleh orang-orang kafir. Ketika ditanya oleh Umar bin Khattab, "Ya Rasulullah, sekarang kan kita tidak takut lagi diganggu oleh orang kafir bila dalam perjalanan untuk mengerjakan salat. Apakah mengkasarkan salat itu masih dibolehkan?" Nabi hanya jawab, "Sadaqatum minallahi faqbalu sadaqatah." Memendekkan salat dalam perjalanan itu sedekah daripada Allah. Oleh sebab itu terimalah sedekah daripada Allah. Atas dasar itu Imam Malik berpendapat, siapa dalam perjalanan tidak buat qasar, dia tergolong orang yang kufur nikmat. Allah beri kemudahan, dia tak terima kemudahan tersebut. Sebabnya Ustaz jawab, pertanyaan pertama, bolehkah dalam kapal terbang buat salat jamak dan qasar? Ustaz jawab, boleh. Malah bukan boleh saja, itulah cara yang paling afdal. Yang kedua, bolehkah salat fardu dalam kapal terbang dilakukan di tempat duduk tanpa berdiri, rukuk dan sujud? Yes. Hadirin dan hadirat, salat fardu memang pada asalnya mesti qiyam. Berdiri tegak. Rukuk juga ada caranya. Sujud juga ada caranya. Tapi karena itu dalam keadaan darurat. Dan kaedah dalam darurat pula disebut oleh Nabi, ad-darurat tubihul mahzurat. Bila awak darurat, emergency, tak boleh buat sebagaimana yang disuruh oleh Nabi, dia membolehkan untuk buat apa yang dilarang. Kalau kita dalam keadaan atau di rumah mampu berdiri, tak boleh kita duduk sebab kita mampu. Bila kita sakit lutut, kita salat duduk, sama ada di atas sajadah atau di atas kursi. Itu namanya darurat. Nah, dalam kapal terbang, bukan saja tidak boleh berdiri, tidak boleh rukuk, tidak boleh sujud sebagaimana biasa, hukumnya boleh. Semuanya dilakukan dalam keadaan duduk. Cuma gerakkan saja.
Kalau rukuk agak menunduk, kalau sujud kemudian kita rendahkan dari biasa, yaitu daripada rukuk. Dan salat itu sah. Jawabnya yang kedua, boleh. Dalam kapal terbang kita salat dalam keadaan duduk, begitu juga rukuk dan sujud. Ini sesuai dengan sabda Nabi. Hendaklah kamu salat fardu dalam keadaan qiyam, berdiri tegak. Tapi bila kamu tidak mampu, hendaklah kamu salat dalam keadaan duduk. Hadis. Sini kelebihannya bila kita belajar dan belajar. Pelajaran atau pertanyaan yang terakhir. Apakah ada asas atau dalil fatwa mengatakan salat dalam penerbangan tersebut perlu diganti semula apabila kita telah mendarat, atau sebaliknya? Sekian, terima kasih Pak Uday. Nah, soalan yang ketiga ini, apakah ada asas, ada dalil yang mengatakan salat kita dalam keadaan duduk dalam pesawat, tidak boleh berdiri ketika qiyam, rukuk dan sujud. Perlu diganti bila dah sampai ke destinasi. Ada asas tak Pak Ustaz? Jawabnya, tidak ada asas. Itu hanya akal saja. Sebab salat kita sudah sempurna. Salat kita sudah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa kita ganti lagi? Okey, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa.